News tin path raar kɛ tin bä kä Jubɛ tin cä liŋ kɛ ti cä gathers kä nɛy tin la nɛy ruac tin the within system. Ko politics sometime remix la ti raar kä ti rɛc. Mi nhiam, kuäär in di̱i̱t cɔal i̱ Salva Kiir, jɛn cɛ na cɛ kɛ woc kä cɛ na nyɔk i̱ kueny. Kɛ nɛy tëë kɔn tin cɛ nyɔk i̱ nööŋ kɛ nɛy tëë kɔn ti kɔn woc cikɛ kɔn lät kɛ la̱a̱t ni wal. Thilɛ ram mi ji̱ di̱t rɛydiɛn mi la new face mi cɛ nööŋ kɛ kɛn gat i̱ tëë wal tëë jɛn i̱ jiäkɛn kɛ i̱ look for the solution. Cɛ nɛy tɔ̱ cɛ kɛn nyɔk i̱ nööŋ i̱ nyɔk. Cɛ Tut Gatluak nööŋ. Cɛ ti kɔ̱kiɛn cɛ kɛ nööŋ kä dɔ̱ŋ canɛ kɛ nɛn. Ɛ nööŋ kɛ mi la cuali distractor kɛ ɣöö go̱o̱r ni ɣöö bɛ ku ben däk ni cieŋ. Kɛ ɣöö mi nööŋ i̱ Tut Gatluak nööŋ i̱ jɛ kɛ ɣöö bɛ Bentiu bɛ ben däk, bɛ Upper Nile bɛ däk kɛ security force in ca kam ni jɛ ɛ wä ro̱o̱ lɔɔkä. Bɛ lɛt kɛ kui̱dɛ kɛ ɣöö cɛ Tut guic ɛn ɣöö ɛ ram mi lɛt tɔ̱tɔ̱. Kä luäŋɛ kɛ kɛ jɛn Tut tëë connecting kɛ Muslim ni. Yɛ mi ci North dak ɛn tɛmɛ ɛn government cɛ tekɛ problem kɛ nɛy tin tekɛ North. Kä Darfur kä kumɛ min tek kä Khartoum. Guici Tut kɛ ɣöö Tut ŋäcɛ thok jalab ni gɔaa kä ŋäcɛ how to, mi ci kumɛ South Sudan cɛ dueer ŋäcɛ ɣöö dee jalab ni jiö sori di ɛ dee liŋ kɛ ɣöö ɛ part kä ŋa̱t ɛ Muslim part. Tut mi nööŋ kɛ jɛ ɛn ɣöö bɛ Bentiu bɛ däk ni piny. Kä te na dup bä kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kuäär in di̱i̱t ëë ca kɔn kuany ala governor kä Unity State. Mi la cuali Joseph Ŋuiny Monytuil dee luɔc gua̱a̱th ɛ nyɔk kɛ ɣöö Kiir guicɛ kɛ kɛn Nuääri kɛ ti la cuali Nuäär wi̱i̱ni ti nak kɛ nɛɛkiɛn. Tëë di̱t näkdiɛn kɛ nɛɛkiɛn ba cɛ kɛ luth cɛ wä nööŋ nɛy ti go̱ri yio̱w thil mi lätdɛ mi lät kɛnɛ. Mi yɛ ta̱yɛ dan mi nhɔkɛ ŋuin kä nhɔkɛ kɔŋ cuɔlɛ kä nhɔkɛ ram mi dɔ̱diɛn kɛ ɣöö la̱t kɛ la̱tdɛ kä nak kɛ nɛɛkiɛn. Ɛ cia ram min dɔ̱ŋ nyuuri jɛn baŋ i̱ ɣöö camɛ ni yio̱w kɛ ɣöö cɛ ŋɔaŋ kɛ na go̱r ni ɣöö ɛ nɛy diaal kɛ wä jiɛɛkä. Cɛ nɔmɔ tëë thi̱n. Go̱o̱rä bä kä Upper Nile min ci wä kɛ gat cɔal i̱ dollar kɛ ɣöö dollar thilɛ mi nhɔk kä Upper Nile. Ca nhɔk kɛ tɛɛt kä ca nhɔk kɛ ja̱a̱ŋ ti la ja̱a̱ŋ ni ŋɔk kɛ ɣöö jɛn thilɛ kɔn kä kumɛ ni wal nööŋ kɛ jɛ as ɣöö galumä kun puɔc kä kun puɔc cɛ nin ɛn ɣöö lo̱kɛ mi gɔaa mi dee jek ɛ ji̱ kɛny kiɛ Nuäär rule ɣöö ba liŋ ni jɛ. Kä ci run kɛ bä cikɛ wä gua̱ndi̱t di ku nyuur. Duundɛ ɣöö ci politic, mi politician ca nyuurɛ cärɛ ciek mi lär kiɛ nyam mi lär la ninɛ cɛ wut jek. That is your game in ku play. Ci run kɛ cikɛ ŋuan di ku nyuur di guic ni tëkdu kɛnɛ lia̱a̱du di lim ni kɛ nyuurä di ŋa̱r jin kɛ grandchildren kä ji̱. Instead ɛn ɣöö jäli kam ciëëni kɛ wäär. Ca jɛ ŋa̱c cɛ gɔaa jɛn te yɛn kɛ conflict yɛn ɛ kɔŋ cuɔlɛ. Kun puɔc ɛ jɛ ram ɛ woc kɔŋ cuɔlɛ kä Upper Nile kɛ ɣöö guic ɛ ɣöö kɔŋ dee na luäk dee mi cɛ gua̱c kɛ kumɛ nyɔk dee thar ɛ wɛl ciɛ ta̱a̱ wuluny in cɛ tɛɛt kiɛ luäk. Cɛ kɔaŋ ben woc kɛn te mi ŋot ɛ gɔny ɛ kɔaŋ kä position ɛ. Kä kɔaŋ ɛn te mi go̱o̱r Kiir ɛ ɣöö ben luɔc jɔk. Kun nin raar kɛ ɣöö guic jɛ. Mi wä kɔaŋ wä ben bi kɔaŋ ɛ lät kä min cɛ lät kä kɔaŋ. That is the case. Gua̱ndan kiɛ Nuɛr Wiɛw i̱ cɔal i̱ Gatwec Gatkuɔth. Cɛ nyɔk i̱ defect kä government, jɛn cɛ jiɛɛn, cɛ wä kä Nairobi. Cɛ wut i̱ cɔal i̱ Nhial Deng Nhial cɛ join. Ja̱ŋ kä Nairobi. Kä idea mɔ bee kä ɣöö ca jiök ɣöö Jubɛ jiäk ɛ cɛ rɔ lot kɛ ji̱. Ɛ General Kɔŋ Cualɛ kɛ ɣöö yan kɛ na. Kä ji̱n thokdu ruacɛ gua̱th ca ini amäni gua̱th hotel i̱. Dee ji̱ nyäk dee ŋuɛn ɣöö tëë duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ di jäk di wä raar kä Jubɛ. Kɛ ɣöö ɛn Jubɛ ɛn dämɛ kua guic ni lia̱a̱ kärɔa. Di rɔɔdu woc kɛ pɛth. Kä cu Gatwec yu liŋ ni kä kɛɛl, ci Gatwec jiɛɛn ja̱a̱n kä Nairobi. Ala ɣöö kɛnɛ kɛɛl kɛnɛ kuäär in di̱i̱t in cuali Nhial Deng Nhial. Ala ɣöö cikɛ loc dɔɔr kä ŋa̱ti. Kɔn Jubɛ thilɛ mal. Mi ti kä Jubɛ thilɛ mal. Min dɔ̱diɛn kɔn banɛ ko̱r ja̱a̱ni banɛ yɛ luäŋ di. Kä ɣöö mi ba ram mi Nuɛɛr Wiɛw ba kuany, Banɛ wä cɔŋ wi̱c caar kɔn nɛy tin te kä kɛm kiɛ kɔn nɛy tin juɔc kɛ te kɔn third pɛpni ɣöö ku kɔn support. Kä laat kɔn ɛ ɣöö in kumɛ jiäkɛ dee jiäk da̱ŋ ciɛ mɛ guɛc nɛy tëë ŋuan tëë ci kɛn raar. Ciɛn bi lar kɛ Bul kiɛ kɛ ji̱ Bentiɛw kɛ kui̱ny wut mi di̱i̱t in cuali Tut Kɛw Gatluak. Jɛn ɛŋu mi dee gɔaa kɛ kuenydɛ kiɛ ɛŋu dee gɔaa kɛ wuɔcdɛ? Ɛn Muslim la wi̱i̱ jäki, Muslim la jäki kamdun yɛn jɛ. Ciɛ mi bi Bul kiɛ Nuɛɛr kä ŋuan kiɛ Nuɛɛr kä kɛɛl ɛ bɛ luäŋ. Ŋot ɣöö thil mi canɛ lat. Ɛ dee kulɛ gɔaa ni ɣöö mi ca kulɛ kuany la president ɛ cɛ kuääri Kiir cɛ woc. Cäŋ mi lat yɛn ɛ diaal ti mi̱th kɔ Tut kä lat yɛn ɛ Tut ɛ ram mi gɔaa. Ku gɔɔydɛ la ŋu kä tëë kɛɛl ɛ gua̱n tɛ̈r. Kä ŋa̱a̱t tin li̱w kä Bentiu ji̱ nyɔc kä nak kɛ ko̱r, kä tekɛ UNMISS ciɛ mëë ci mɛn tëë kɔn kɛny raar. Kɔn ŋu bi kɔn nɛy ti a buɔt buɔɔt kä kumɛ kiɛ kä dɔɔr ci kɔn cuŋ kui̱ kɛl. Ciɛ yɛn nɛy diaal tëë ku wä köök kä wur yɛn ɛŋu ku yɛn lɛ celebrate ɔ kä nak kɛ yɛ gaatkun ji̱ pi̱i̱ni. Guɛcä yɛn ɛmɔ kɔn canɛ ko̱r jäŋä bi luäŋ kiɛ ko̱r kumɛ kä ɛ ruul. Ba näk ni kɔn ciɛ jiök kɛnɛ rɛc bäkä, ɛn dämuɔr run rɛth kɔk ruacdɛ kä Nyɛwum Media. Kiɛ kä Duŋdi̱t Nyibuɔl Media, ba kä wä cuɔt, ɛ mi la cuali Duŋdi̱t Media, ɛ branch of Duŋdi̱t Nyibuɔl. Ɛn bia thiaŋ mal.